Chokiola Town Committee tumpen patir piponsi Tiranga Yatra Jaime Kedeng. Karbi Akhe ritual longta ritual midu pali nangpo. Second edition Open Powerlifting Competition KB. Kardom nilimen kita hidirong pipi nilitum ladak TVS lang ni automobile ahin pen loan melabi ponji adit lake 21 May to 24 an bi ponji lasi nang litum kado ka wisamen nang humri iktacho pen ke lang litum address ke HP petrol pump laso opposite lo lasi nang litum kado ka wisamen nang humri ignon pen offer da doji kaprek offer nang litum dak nang humri lo pulote adil stamen nang tum long pon po pen ke helmet hai same duita long ponji gift hamper hai same doil bela pulson si kaprek interest rate hai same komji. Karbi Anglong Live Prime Time Birta Long Penili Sami Beauty Bepi Pini Birtang Ton Pen Arjuponitha. Lakhain Korapo Nilip Constituency ki Parlo Chukihula Hawara Long Kido Veterinary Hospital Pen Bogijan New Market Along An Armuche Jeng Pen Tiranga Yatra Jaimek Peman Pong. Tiranga Yatra pu Isia Thipi en pen armu chejeng ajame kedeng pon nang koke India la pen Pakistan ang bong ron ki do boma joksi ron along ki do tum mate army tum hile kaman pen India pharman aphan nang chisong pidun boma tum aphan aning ke pathi dunang thek Tiranga Yatra pido pondong Jasimet ke rong along ki do prong tumanta army tum ga chisong along RD ki pidun la pen aning ke pathi dun Lancho takalisi jongsi chesong bompen army tum lahin kacheteng kheng ahut jongsi avia phik ki bunang dokok lapen si kachelang japhan vi kachipinang ji akinang so dokok le pute vi seta chipidun popusi laso Tiranga Yatra jaime ke deng pon pusi Chokiola Town Committee ke japon atum phirang kya thengnu nang pachini dun Chokiola Town Anglong setame pini state directive peteng pen India Pakistan aron alam aputha mate war non do bom poson de pun ter choklo step and directive te mitum phan Tiranga Yatra along tin da donangi pura ni tum tame dak tong sekot pen ni tum padu pono nasini tum pini dak party chipu pepin dorom chipu pepin mate khai chipu pitin pen ni tum Indian mate Indian aso punitum matha pen ni tum Indian army phani tum ningi pathe dun laso program deng pono sonang taksi pini labangso program ke deng lamutame lasolong tame Narendra Modi PM alang setame labangso program along tin tame padeng pono lang tarik cricket thom kripli nitum han ora sam nitum central government pen setame nitum han directive dolo je Tiranga Yatra non India le Pakistan ron ke do bom ho setame elitum labangso Indian na pen ke itum Indian army aphan itum aning pathe den lang tum aning pa bob long le lapeng Indian si haji pu ning ke pathe den la so procession sitame ni tum dam no pini la si ongdum armu ni tum pini chitong lo la si tong se kot ma sitame ni tum tu we malom so ya rapport si ni tum chehang lo sitame mithang det ka ching hona farman pen lang tum sitame nang ba lo khe dharam na pen ke politics the party chipu pe pin men sinang ba lo la si ningrong pik lo ni tum sitame la pen La Somia Long Chokiola Town Committee mate CTC Ami Phu Winson Ronghang Vice Chairman Bapuram Teron Ward Commissioner Jackson Milik ICDS Achukumar tum business mate beha bepar ke klematum kadokave bangpharo ke thom sosiarat anparta kapre ke theki ding tum chetong tunsi Tiranga Yatra jaime pichon pon Koilamati pen Samson inti Karbi Anglong Live Pining aning kan pen phurun ke thom aphong CM la pen team Karbi Anglong tum rongarak ronghang rongbong along ke pale labang suarni amat richo midu pining pen ki pali ponje puthak rong asara tuma phansi arpu ki pipo khe richo nang dolo pen richo midu labang so kachipi pon abang ing thaya sonsi ilito mangbong nonamat ke lapuson dolang
bonta noni le to makar bi re cho ki hai long sing rong hang alang li ar ni pen labang so ro na tang do ikpo labang so birta aru chiklo ke dam tang ni phai kre sia ni pen ki pa do pon ni nia baha rong hang rong bong long ni nia pharman tharwi jangphong akengri kapiman pon ingdeng si pinpo sar habe krungsai arni amat si recho phan ki kroyang thek rachedon sar pen paklang pon labangso ki jodani CM mate team Karbi Anglong ronghang rongbong ki pali ponalong ki paching thora moasai ke deng ponji alamchak CM ronghang chichak pon lakhai sia birta lake ar tupli alin dokpo tum penchenglok senod media tum ki do thir klong aboha kimpon pachitang ponpo ri hinga miya warsai pali ponpo adun thu ningkan sek pene phong ronghang rongbong arakalong Kartli ka phejo amo sai ke pachun ponje phan bajaralong sikala kep thaponpo adun tho birta la ke pinpo sar habe krungsai me ka chingwai chingsai jia phan ningkan sialong Karbi Anglong Autonomous Council pen la kep asikata thaponpo pusi CM thir klong pen lamchak chipitikang aron barin ke kroi ana tumta isi krungsai mai developing ben geng hinilo nonda ko isian deng tonana pinpo sarhabe kung saramai buke ta hu montene pensi itu ma district Kelong Cheng 1952 ningkan baru ira pokerahi hini ningkan 17 November hala so pensi itu bangke donangye polos taki der Karbi Anglong district Kelong Cheng kalau tadi tum talon mela nilai di hotel si Cheng ponlo district council Kelong bang ke talon pon dalo 1952 23 June sida ये तो district नंगी पिचेंग के 1952 17 November अला सो United Mikil Hills and Kachar district pulo Sita laso talon le rangipin pensi nili di urpen ceng porlo talon bang ceng porbom bang bomlo lasi non dame dan isian de pinpo sar habe kung sar amai ki bipon ke nili ningarong piklo pininga ningkan ki chengsia phong pinpo habe krungsai ami ke talon ponalong Karbi na jutang klardak pen birta hongklamalong pachini pon bangsoron ka chingwai ke deng ponamu hei hui alam the lapuson henlo cinema puthak kangsai ponang je puthak jasemet chipaklang pon kur cinema long sika pharo krep pho pen ingsai ponpo aduntu lai cinema asika suri ke patangka phai pen adayareng hang ponpo la penjong cinema bang sika lata sika suri kep aphai atangka pen adayareng hang ponpo la solong basa ke champoro na hut suri phora phoke braisi bangsoni serawan ke chunang botol sa pokar kli manpeng lapen hukum adhia hoi ronghang rongbong rongara ka jutang ame lapen pindeng sumpot aputhak penchenglo ongdunga sonamu chipaklang pon MP Amarsing ti sopen ke damtang por hut alam chaka tengpen street light ronghang rongbong along mission ke pachun theklong lanchot kali revenue tangka pinpo tumpen ki palong ikje phan chiri pharoi si abithi ronghang rongbong along nangai chipi popusi chachaklo hanwe penchenglo kenangji asona mu ngana phan wo penchenglo la hai kiri ya phan eli ningkan sekpen lak ya thang por ase hinia sai that laking ko elang tom phan Karbi Anglong Autonomous Menlong por la emara tumang ke ciklo na ke padu drama hilong le na tumang ciklo dorma gelong le the bang ke la tumang ke treasury office long ola sam mang ke lake vokchas fan master rupa ke ben la sila so ben jara posi Karbi Anglong Autonomous Council long budget thapon lo la benen idum tok gipen oko pilo sam government long pele lo ethe as all India masi master pen vokchar rang ke lake ben mane pavidia lo police at ta Karbi Anglong Autonomous Council pen idum dak ye budget long thapon lo la pen latum treasury budget long atolo state government long budget atolo dak pen bipon lo sta dak treasury officer bang dak accept se la sinitum tok jirpen state government kan palipon
News report Rongbong Terang Karbi Anglong live. Aruni Pai Craig Thomani Adapor Pai Sirke Papor Dipu Kasa Jimalong Second Edition Open Powerlifting Competition Mission Pen Kipachun Kiong Tung Kachipate Bangpu Angbong Driwin Rong Hang Kicheng Sianong E Kachipalong Karbi Anglong Sports Association GYM Pen Patir PC Phongnia Phong Open Powerlifting Competition Padopondo Labang Solong Kadukawi Bangkre Thomatum Amen Chethabdun Si Chipate Pondo Labangso ki pathu ka chipate pen kang tang kang sak mate nok beapun ki choka bang phophan ingwai ponsi jakong ki thenai lapen kang tang nai abang phu drivin rong hang pensi ki chengsia nong e chepalong ponlo salmon rong hang hiniang deng lapen tapan timung ki thomang deng anong e chepa hai ponlo Bangso jai megalong aluhi man pen Karbi Anglong Thomas Council EM Riti Singh hi Rat Cyclem bang James Phangchola pen pinang an ki thekiding atum chetong dunsi Mission pen jai mek pichun ponlo News report Karbi Anglong live. Aruni Pai Cricket Thomani Kang Sampor Pai Pliapor Hanjang Langso Sports Association Open Stage along May Ingnisi Greater Hanjang Langso Inter Club League Football Championship Surihini Ra Inkora Phoki Pathu Jiaphan Kachingki Chingwai Pedo Labangso Me along JC Pathak Pen Me Chari Ponsi Me Ke Phalam Thi Klardak Pen Amit Puran Terang Pen Pajermi Pondo Labangso Me long pen non head jong Karbi Anglong Thomas Council Pollution Board Chairman Kilong Dun JC Pathakaphan Hanjang Langso Sports Association atum pen man ke do Karbia Puho pen archu pedo pon Greater Hanjang Langso Inter Club League Football Championship Surihini Ra Inkora Pho Mission pen ke pachun pon thek pa meja phan chethan chingwai pate ponsi kiwang ji Aruni Pai Inkora ke thomani pen Hanjang Langso Sports Association Pathuak Lamalong Greater Hanjang Langso Inter Club League Football Championship chengpon popusi charai ponlo Labangso Greater Hanjang Langso Inter Club League Football Championship along donor mate nong e ke pajer dunje tumlake Rat Cyclem bang Pratap Singh rong pharlapen langtuk timong tum henlo Labangso Greater Hanjang Langso Inter Club League Football Championship ke pachun ponji aphana me along kachetong dun Kasa Athletics chunbang Rajen rongpi Kasa referee Gulson rongpi Lothan bang Rupsing rongpi Hanjang Langso Bazar Committee amepu himari tokbi abarim SK langtuk Timung Pirangke Bisnu Lekthe Rat Cyclem bang Mukul Barwa Pen Chenglok ki thekiding atum chetong dun si Melong RDP dun Sangti Dipen Projentera Karbi Anglong live. Aruni Pai Kre Hiniani Lakhain Koraisi Borjan Constituency Kang Hidipia Hithialong Lamding Road KSA Hidipia Road Tumpen Patri Piponsi Ingdeng Kre Hini Lapen Ingdeng Cap Satlang Ki Unatuma Phan Karchu Lapen Career Guidance Sajaime Ki Paman Po Pangso Melong Aluhi Sarpo Man Pen Borjan EM Surjo Rongphar Karbi Anglong Thomas Council Phansi Chopha Pono Bonta Kaprekasai Ki Duko Kajok Alangli Lar Food and Civil Supply Board Chairman Philip Teron Phansi Aluhi Sarpo Man Pen Paman Pondo Manpeng Aluhi Pen Assam Gorav Awardee Binong Teron Karbi Anglong Primary Teachers Association Kongchunbang Songbe KSA Tiripia Kongchunbang Desoi Teron Rat Cyclem Bang Singtimung Noren Teron Mirjeng ME School Headmaster Bikrom Bay Holy Faith Academy Principal Harlong Bingti HDP Bazar Committee Meipu Raju Ingleng BDCA Meipu Edwinson Hanse KSA Therapy Education Chunbang Lapen Pinangan KSA Klembang Pu Lapen Lothan Bang Tum Chetong Dunsi May RDP Dununti KSA HDP Head Branch Meipu Malongkiriti Sopen Me Chari Ponsi Rap Chunbang Sarjinong Terang Aluhi Pachini Lapen Me Thipi Than Ponno Mailong Kachopon Kaduka Via Pailake Bang Paroi Si Sosea Bang Pu Bang Pia Tumapan Archoponlo Education is the most powerful weapon Puathepi and Ponsi Jasimet Lokachari Ke Paprang Ponang Jeputhak Melong Chethan Chimum Pondo Raki Kecho Arta Ka Vepen Penan Ki Do Lapen Piso Ke Anaputhak Chepahilo Nangji Lapen Phone Ke En Ki Pang Ar Nang Jeputhak Ta Ardi Dojot Pen Chethan Chimum Ponsi Me Mesen Pen Pachun Pondo KSA HDP Branch Committee Pen Lutung Patiopi Ponsi
pining asengkan la SS la pen SSLC ki unun na tum aphan tum hani kan bang sontak thak ni tum pining na thot pining asengkan na thot tum ni tum karcho jai mek ni tum nga deng pon lo so karcho jai mek long ni tum CBS material hi sar pon ni tum singhon nai sar yem sar jorong parban sini tum chopon opon sa tami alang li haprek sai ke ko job alang li dak Punan Civil Supply Board Chairman Achai Litron Masi Adunar na chetoy jong lo pen ala dak ni tum pini bangso karcho program along ni tum for example ke the ding man peng itu alhi tum ben tum dak chethan chemum long lo pen isi ning karong me alam ang je pini la dak ni tum felicitation program along itum non hejong Assam Grove Award kilong abang pu hai binong teron sa tamila dak career guidance uptake alangli in mesan mila dak isi session en pondo la se la bangso session ken alo alangli satami for example career uptake alam alangli than pondo ini la dak 100 plus an ge doji bon dak bangso ajan mek lo charam lo pute tuning ban bangge pining improve che bason te long lo ani kan lang ali tum coaching satami pilong long satami pining abang ke tum coaching satame pilong le pen lang dam lo petang te lang le tum percentage satame coaching ke than the pen job satame lang le tum kacepat du pen lang le tum mesen percentage ewan kilo non akai lang dam lo petang te drugs ke chu atum si ong mena drugs ke chu apai bat lo lada ke di hawar long satame drugs ke chu bat o khanjang lo asi alang ditum je alang ditum school on desi la drugs ke chu anasi alang ditum prang rong penangan amun ditum ke lasi abang so alang ditum setame lahai hormu raki hormu mate drugs pipini lahai ganja lahai alang ditum lahai ke chu la tum chiri nang pola pen dak education hin alang ditum chari du nang pola dilai pen bijoy rong pi Karbi Anglong life Pinia birta ke laponsi kang ton poniklo kardon. Audio Jungle.